Мархой, керда хоамий выпуск эфире. Тахан шун теркамга. Къаман цӀаккха дицлургдоаца ди. Тахан бархӀ шу доал зуламхочун карах Наьсарера РОВД иккха. Мехкдаьха яхамашка ладувгӀа а, шоай хаттараш цунна дӀахазийта аьттув хилар Россе лакхерча тӀема дешара заведенешкара курсантий. Дешара шу дӀадолалуш берашта, цар даьшта-ноаношта гӀо деш акци я ГӀалгӀай мехка дӀахьош. Дукха хургда из мишта дӀайихьар тхоца кхы выпуске. 2009-ча шера дерригача гӀалгӀай къама доккха хатар дӀахьажадера август бетта ден 17-гӀа ди. Герзах йиза «Газель» йола машина эккхийтар Наьсарерча РОВД коа. Из яр Ӏуйран балха ди дӀадолалуш беррига болхлой могӀарех дӀанийсбенна ха. Зуламхочун карах 25 саг кхелхар, 136 саг вар човнаш хинна. Духхьал Ӏаьдала болхлой хинна ца Ӏеш, цун гонахьа мел нийсвенначоа хьокхаденнад из зулам. ГӀалгӀай кӀанта ха ка ца агаш духьал цӀаьхха духьалбаьлар моастагӀчо. Из ди дагаух тха корреспондентаца къамаьл хилар цу метте кхелхача БатӀайнаькъан Хьусена веший. ГӀалгӀай къаман юкъе ба даьхе бахьан ца кхувдаш шоай синош Ӏодийхка турпалаш. 2009-ча шера 17-гӀча августе кхы а дукхагӀа хьалъийзар цар список вай мехкахоша. Царна юкъе ва БатӀайнаькъан Хьусен а. Ший балха новкъосташца цхьана эккхаш долча герзах йиза машен соце духьалваьнначарех ва старшина. Террориста тӀахьожадаь детта доладир герз, бакъда машен эккхарах тӀехьа хилар из. Араваьлар со машинаца Назране ваха. И взрыв хьахазар сона цу тӀа. Хьахазача сразу набирать де воагӀа волча, телефон хӀама набирать де воагӀа волча, ответ дацар. Звонок дӀабодар, ответ дацар. Юха дӀа ма вахе хьона, из цига хинна туржа, из цига хинна болх хьа бӀаргабайра, даггара лахаш дац, воша кхолланзар. В принципе, цу хана со кхийтар уже дийна воацилга. Хьусена вешийна Мухьмада дагаух теракт хургйолга кӀира хьалха ховр шоашта яхаш. «Газель» белгалонаш ювцаш хьаухар хоам. Болхлоша яхачох, тешаме из машен мишта я дувцар цу Ӏуйран. Массаза санна балха вахар Хьусен, вахар кхы юхавоагӀаргвоацаш. Из машен сона хьалхашка юхасацарца эггара юхе вар со цу машена юхе. Дала гешт долда, тхо дерригаш моттигаш хьалаца дӀа-хьа дӀадахача хана Батаев Хьусен яха саг вар тхо старшина. Из дӀатӀаваха цу машена. Из саг араваккха гӀерташ. Тхо санна, цу хӀаман тӀехьашка лачкъа, машена тӀехьашка лачкъа, ший хӀама де йиш йолаш волаш а, цу машена дӀатӀаваха, из цу саг араваьккха, из взрыв хургйоацаш хӀама де хьежа вар из. Цу тайпара хатар хьалхара гуш дацар Хьусена. 2004-гӀча шера июнь бетта 21-гӀа ди хьоадача, цхьаькха цхьа мехкдаьза дагадоагӀа хӀара гӀалгӀачунна. ЦӀаккха дицлургдоацаш дера герзаца республика тӀадахьача зуламхоша дукхача наьха синош къайлахьожадена ди. Цу хана ший балха новкъосташца цу доккхача хатара юкъе нийсвенна хиннавар Хьусен. Хала човнаш яь лозаваь хинна ОМОН болхло Часыгнаькъан кӀалхарваьккхача хана хиннавар цох ерригача республика турпалхо. Е сона, е са дезалашта цӀаккха дицлургдац БатӀайнаькъан Хьусена даьр, аьлар цо тӀехьагӀа. Из гӀулакх бахьан долаш деналлах йолча майдилгаца белгалваьккхар Хьусен. Юрто е, къамо е, но тайпо особенно доккхал дезаш хӀама да из. Юрто доккхал дезаш кхы а дика да, къамо доккхал дезаш кхы а дика да. Вай Дала аьннадале, вай тӀехье лаьрхӀа, бӀарахьежача хана хала долаш, деррига вай могаш хӀанз хьалдергда. ВаллахӀи, йовргйоаца лар йитар Хьусена дег чу 2004-гӀча шера хиннача хатаро, бакъда бокъо лораярах йолча органашкара болх битанзар цо. Цу юкъа цхьацца бараш цӀагӀа Ӏеча хана ший декхарех мукъавала уйла йолаш вацар Хьусен, яхаш дувц цун гаргарча наха. Деша этта саг йоалаяьй цо, дӀахо а дукха хӀама кхоачашде чам болаш хиннав из. Валарца белгалдоаккхаш деналлахи, майраллахи йолча майдилгаца веза вар Хьусен. Ши дезалхо висав цун тӀехьа. ХӀаьта бах бисачарга кхоачашде деза эггара кӀезигагӀа дар цӀаккха из виц ца вар да. Хамхой Тамерлан, Гелисханаькъан Юсуп, «Керда хоамаш». ГӀалгӀай мехка халахетар дӀахьажадена ер ди дагалаьца Instagram оалача интернета ший оагӀон тӀа йоазув даьд региона кулгалхочо. Евкурнаькъан Юнус-Бека белгал ма даккхара, из хатар хинна бархӀ шу ха яле а, цӀаккха дицлургдац е дайлургдац гӀалгӀай къаман из ди. Август бетта 17-гӀча дийнахьа 2009-гӀча шера Ӏуйран шоай балха ди дӀадоладеш болча РОВД болхлой вахар хоададир эккхаш долча герзах йиза машен лоалаш хиннача зуламхочо. Цу метте хиннача хатарах 25 саг кхелхар. Хала човнаш йир 136-нена. ВаллахӀи, Ӏаьдала балха боацача наха а хьокхаделар из зулам. Из хинна дукха ха ялалехь, бокъо лораяра органа болхлоша тохкам болх боараме дӀабахьарах моастагӀий боабир. ХӀаьта тахан из ди дагалоацаш кодам бе ловр сона, аьлар мехкдас цу метте байнача наьха гаргарча нахага. Цул совгӀа, уж хала денош диц ца деш, шоай тӀехьен хам бе бахархой тӀахьийхар цо. Байначарех Дала къахетам болба, Дала гешт долда царех. Из ди дагалоацаш, цу дийнахьа шоай са ца кховдеш зуламхой духьал лаьтта вай бӀухой цӀераш керда йоахаш мероприяти дӀайихьар Наьсаре районе Чурча гӀулакха йолча отделене. Цу метте хилар тха корреспондент Гелисханаькъан Юсуп. Цу Ӏуйрийна полка цхьан мугӀарах дӀанийсъяь болх дӀахьош вар капитан Мушхой Ахьмад. ГӀаьрхоша теракте кийчъяь хинна машен белгалонаш йийцар болхлошка. Цу юкъа коа-наьраш йохаеш хьаьша лаьлар машен. Цкъачунна цига доаллар кхетаданзар оаха. Бакъда юхаузан висанзар цхьаккха болхло, аьлар капитана. Сотрудникаша героически шоай проявить бар цар. Цу хӀаман юха ца боалаш, цу хӀаман кхера ца луш, из хӀама хургдоацаш дукха хӀама дар сотрудникаша. Из бахьанца сона ала ловр, уж нах бокъонца турпал болаш дӀабахар укх дунен тӀа. Байначарна Дала гешт долда, Дала къахетам болба из. Тахан нийсса 8 шу даьннад цу хана денз. ХӀанз чурча гӀулакха йолча отделе юха вӀашагӀкхийтта берригаш болхлой. Тахан тӀема хаттараш хургдац, шоай декхараш кхоачашдеш байна балха новкъостий дагалоац цар. Укхаза ба чурча гӀулакха йолча министерства юкъарлонеи ветеранеи совета викалаши байначар фусам-ноанои. Товарищ полковник, личный состав отдела МВД России по Назрановскому району по случаю траурных мероприятий построен. Традиционно в этот день гибели сотрудников мы чтим память, мы их никогда не забудем. Светлая память сотрудникам, которые погибли при совершении террористического акта. Отдавая дань высокого уважения к их памяти и тем поступкам, которые они совершили, от Министерства внутренних дел по Республике Ингушетия я заверяю всех собравшихся, что подвиг их не забыт, а имена бессмертны, живут и будут жить в нашей памяти. Это страшное преступление. Тот, кто там находился в этот день, видел, что там произошло. Врагу нельзя пожелать такого. Хочу выразить слова сочувствия и соболезнования семьям погибших, близким, их друзьям. Самое большее, что мы можем сделать для них сейчас, помнить о них, сохранить память о них. Пока мы о них помним, они живы для нас, для всех. Дала гешт долда цар, Дала къахетам болба. Шоаш хьанал луш кхаллах яьнна арабаьнна хинна болаш ба. Дошо сом бола кагий нах боабаь дӀабаха, цхьаккха гӀазот дац цундар. Дала дунен чу, къематден чу доккха Ӏазап кийчдаьд цо, жожагӀате ах лохаргва из, жожагӀате дӀачухургва из. Даьла Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, саг ве аьнна дӀааьнначоа, саг вийначоа фу къа хургда аьнна хьатӀавеначул тӀехьагӀа, саг ве аьнна цхьа дош аьнна цо оале цу юкъе. Цу сага мича юкъе из юкъе хинна вале яхьа, цу саг вийначул дукха Ӏазап хул саг ве аьнначун кхы меттел. Байначарех дуӀа дар гулбеннараш. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام. Байнача болхлой дезалашта массаза терко я хьош чурча гӀулакха йолча районе отдела. Тахан а даа хӀама чудоалаш набораш ялар массехк кӀета дезалашта. Бехци жи аккуратно. 25 саг дӀакъастар хиннача хатарах. Бахархой юкъе болаш 126 сага човнаш йир. Чурча гӀулакха йолча отдела гӀишло еррига йохайир. Иккхача герзах зе хилар цу юхе даьгӀача дукхаза вӀаштӀехьадаьча цӀен а. Кхоачара саг дӀакъастарах бена бала е хано, е хӀамо хувцадаларо бицбаргбац. ХӀаьта а сатедеш да цхьа хӀама. Бекхам боацаш да сунзар зулам. 2010-гӀча шера шоллагӀча марте хатар хинна ворхӀ бутт баьнначул тӀехьагӀа спецопераци дӀахьош вийра ялх гӀаьрхо. Царна юкъе вар зуламхой тоабан кулгалдеш хинна Тихомиров Александр а. Вешта Саид Бурятский аьнна йоаккх цун цӀи. Бокъо лораярах йолча органа болхлоша беча хоамах, вай мехкдаь Евкурнаькъан Юнус-Бек чувоагӀа машен а, иштта Невский экспресс а эккхийтарех ва Бурятский. Гелисханаькъан Юсуп, Коазой Адам, «Керда хоамаш». Кхыдолча хоамех. Россе лакхерча тӀема дешара заведенешкара курсанташца вӀашагӀкхетар хилар тахан Евкурнаькъан Юнус-Бека. Гулбеннарий моллагӀа шоай дола хаттар мехкдаьга цу метте дӀахазийта аьттув бар. Бухе декхар шийна дика довзаш хиларга хьежжа, региона кулгалхочо цхьацца хьехам бар къамаьл дир вай кагирхошка. Иштта грамоташца безбир дешара даькъ тӀа белгалбаьннараш. Из деррига а зувш хиннача Хамхой Тамерлана дувц дӀахо. Укхаза вӀашагӀкхийттай ГӀалгӀай мехка а, Россе а хургйола тӀема элита. ХӀара шера дӀакхухьача вӀашагӀкхетаре мехка ерригача тӀема дешара заведене курсанташ бийхаб Евкурнаькъан Юнус-Бека. Бакъда дукхагӀчар хьабахка аьттув баьннабац. Из хьал хувца деза, аьлар республика кулгалхочо. Уважаемый военком, вы должны обязывать каждого курсанта, офицера прибывать домой, выступать в своей школе, хоть и каникулы, ходить по родственникам, ходить на телевидении, коллективно или не коллективно. Поэтому прошу эту практику укрепить, закрепить и нарастить. Было бы неплохо, если бы курсанты, именно там, поскольку человек с училища, коллективно ходили бы на НТК, УГТРК, выступали бы на телевидении, на радио, рассказывали бы про курсантские будни. КӀезига бац Россе тӀем дешара заведенешка республика цӀи лакхъеш, Ӏилма Ӏомадеш бола вай мехкахой. Царна юкъе ва Дидигнаькъан Микаил а. Мехка дикагӀа йолча лакхерча дешара заведене йоалагӀча курсе деша вагӀа зӀамсаг. Халонаш хуле а, дика дӀадода ший дешар, аьлар курсанто. ХӀаьта укх тайпарча вӀашагӀкхетараша кхы а лакхагӀа толамаш даха чам совбоаккх. Со ялхлагӀча классе деша вагӀача хана, уже военный деша отта безам болаш вар со, а также воккхагӀа волчо кӀезига-дукха продвинуть вар со цу тӀа. ЦӀихезача вай мехкахой ларагӀа дӀабаха патриот-профессионал волаш тӀем даьккхача шоай цӀи дӀахазийта декхар да укх кегийча наха хьалхашка латтар. Из атта деце а, халонех кхераш бац курсанташ. Из иштта долга хьахайт цар тӀема никъ харжаро. Вот такие люди, как Нальгиев, наша дикая дивизия или Ингушский полк, и во всех войнах, в которых участвовали, тот же, как мы говорим, там, первый герой Советского Союза, я имею в виду, со временем уже после Великой Отечественной войны, Руслан Аушев, который тогда ещё в Чечено-Ингушетии первый был. Надо понимать, гордиться. И не думать, что вы где-то там, они где-то в космосе, и они их слепили из чего-то. Нет. Они из таких же, как и мы все вместе, с многодетных семей, с таких же сёл, с Ачалуков, с Плиева, с Сурхахов. Дешаргахьа белгалбаьннарашта мехкдаь грамоташ елар, шоашца деша багӀарашта масал да ер кегий нах. Цул совгӀа царна нийсбала тарлу хӀанз а шоай вахара никъ харжа боаца кагирхой. ТӀехьа дика дешарахи, лакха толамаш дахарахи баркал аьлар мехкдас МутӀалнаькъан Мусайна. ШоллагӀа дешар чакхдаккхара духьа эттав зӀамсаг тӀема заведене. ДӀахо а ший хьамсарча мехка цӀи иштта лакхлоаттае лерхӀ курсанто. Цу тайпара уйла, нигат долаш ва цун доттагӀа. 2008-гӀча шера Санкт-Петербургски Суворовски тӀема училище эттар со. 2013-гӀча шера цига дийша ваьлча оборонах йолча министерства тӀема училище эттар. Российски эскара юкъе кхетам болча офицер хила уйла йолаш харжай тӀема професси. ВӀашагӀкхетар чакхдоалаш массаза санна сурт даьккхар гулбеннараша. Курсанташта ловцаш даьха, уж шоаш цхьана багӀаргболаш битар кегий нах республика кулгалхочо. Дукха тӀемахой гуллуча метте массаза сакъердами, белами хул, хӀаьта сакъердам болча халхара а хул. ХьатӀадоагӀача шера курсанташ дукхагӀа хиларга сатувс гулбеннараш. Цунца дукхагӀа хургба дешаргахьа лакха толамаш даьхараш. Хамхой Тамерлан, Чурнаькъан Рахьман, «Керда хоамаш». Хьо тедара болх, цу гӀулакха бокъо луш дола каьхаташ долаш мара дӀабахьа йиш йолаш бац. Из гӀулакх леладеш болча наха уж бокъонаш кердаyoхаш йола рейдаш Ӏаьдала болхлоша дукха дӀакхихьай вай регионе. ХӀаьта наггахьа гучабувл къайла гӀоргдолаш хилча гаьнашта а, мехка а хулаш долча зена дукха саготбоаца нах. Из тайпа моттиг белгалъяьккхар укх наькъа Яндаре. Из сурт ма дарра довзийт Кучнаькъан СаӀида. Масса гуш даьннад шоана? Ер тахан даьннад. А малав, фуд, малав хой шоана? Я, хац фуд, малав. Тахан вохк гума. Сихан дарий ер? Сихан дар. Ӏуйрийна, сайрийна хьажа дий шо? Шоай балхара декхар кхоачашдеш, доазонга хьожаш чакхбоалача хана, дукха ха йоацаш тийдача гаьнашта тӀакхаьчар хьун хьаьхо. Хьагучох къайлагӀа уж дӀаяхьа кхийнадац цхьанне. Наькъа хьажа веза, са след цхьа хӀама доацаш хулаш бача. Цхьа машина след дац, хьажа ма хьажа, гу. А, о, я, вича Ӏочутехкадаьд, хала ба деза. А, цига хьага яха, цига хьага. ХӀанз, хӀанз укхаза из даьд, хьа. Ӏочу мича хьара йоагӀа, хьажа веза. Хьажа, 24-й квартал йоагӀа. Бокъо толаяраш юхатеха бахьан малагӀа да ховш дац. Шоаш гучабаьнна хьаьхочоа гӀо тохар кхийра хила тарлу. Массаза бала зулам даьча метте саг хьалаца аьттув. Керда технологи бахьан долаш вӀалла гӀар йоацаш гаьнаш теда аьттув ба бокъо йоацача наьха, аьлар лесничаша. Бакъда, доазон дийнахьа а бийсанна тӀахьожам лоаттабу. Ну, цу беш буташ вайнаьха деддар вошта хов вайна хац, сийна цӀи хьалйоаккхаргьяр кхийдир. Кхоана даха ца дезаш санна, укхаза мел дола хӀама хӀалакду цар. Бокъонца вай тӀехьленна кхы хӀама ца дезаш санна. Хьона дезе, ца дезе, ший дола хӀама духхьал пилить деш хӀалакдергдар цар. Официально бокъо луш дола каьхаташ хилча мара теда йиш йолаш яц гаьнаш. Цу юкъе доагӀа лаьтта арендах хьаэцарахи, е промышленни балха лаьрхӀа маьха из ийца хилар тешал деш дола договор. ДӀадахача шера бокъо йоацаш гаьнаш тедаш бола нах юхатохара болх тӀатеӀа дӀаболабелар гӀалгӀай инспектораша. Цу хана из тайпа ши моттиг соце вӀаштӀехьадаьлар. Административни гӀод такхар толхадараш даьчар. Штрафовать даьд оаха, акташ оттаяьй оаха царна. Цул тӀехьа укх шера са болхлой, инспектора охраны леса, мастера, участковый лесничий, цар болх бу, выезжать ду, Ӏуйрийна арабоал, арабаьле, вот хӀанз таханара дар, Ӏуйрийна арабаларах, барт яьлча Ӏуйрийна тӀакхаьчаб ераш, обход деча хана. Ши пилораме Яндаре болх беш. Бокъо йоацаш шоаш тийда гаьнаш цига дӀачутелаш хила тарлу нах. ХӀаьта тохкам баьчул тӀехьагӀа из уйла сиха юстаръяьлар инспектора. Ер цу участкера хьо яц. Липа я ер, ер кхычар хьо я, ну, хозяин каьхаташ долаш чакхйоаккхаш я. Пилорама шиъ я укх юрта. Цхьаъ къайлагӀа латт, не работает. А ер болх беш тӀара. Духхьал вай регионе хинна Ӏеца бокъо йоацаш гаьнаш тедача нахаца лоаттабу къовсам. Хьун ресурсаш иштта йоайярашта духьале ю ерригача Россе. Кушнаькъан Саид, Далгнаькъан Адам, керда хоамаш. Наьсаре оалача хин бердаш дӀачӀоагӀдари, из кхычахьа дӀаухаргдолаш моттиг хувцари дувцаш, Паччахьалкхен Думан депутат волча ГӀазгирнаькъан Юшаъаца вӀашагӀкхетар хилар мехкдаь Евкурнаькъан Юнус-Бека. Юшаъас белгал ма даккхара, къаьстта Бурукал Наьсаре бердаш чӀоагӀдара белхаш укх тӀехьарча шерашка дика дӀахьош да. Дукха ха йоацаш цу гӀулакха эшаш дола рузкъа хьожадаьд хин боахамах йола комплекс дегӀайоалаяра йолча федеральни программа гӀолла. ХӀаьта ший аргӀа Евкурнаькъан Юнус-Бека белгалдаьккхар Наьсаре оалача хин хьал тоадара белхаш укх тӀехьарча хана дукха дӀакхахьилга. Цул совгӀа тӀатехар цо республике лоархӀаме йола проекташ кхоачашъеча метте депутаташа дакъа лаца декхарий лургья. По реке Назранке мы последние лет 8-10 ведём достаточно масштабную работу, чтобы сохранить эту речку. Она исторически протекала, исторически русло было другое от Камбилеевки, но сегодня эта речка течёт от Алханчуртского канала. Там очень много самозахватов, водоохранная зона практически не соблюдается. Это вопрос болезненный. Без подключения органов власти этот вопрос самостоятельно не решить. Но нам необходимо сохранение этой речки. Этот вопрос тоже мы сегодня с главой обсуждали. Это важная работа для нас. И важная работа то, что сегодня есть объекты, которые сегодня с общей помощью там предпринимателей, там депутатов, без привлечения бюджетных средств нам необходимо завершить это республиканский объект. Будь это амбулатория, там другие частные инициативы. Социальный проект. Социальный проект. Вот эти вопросы мы сегодня обсуждали с главой. ДӀахо ГӀалгӀай мехка спорт, туризм, культура дегӀайоалаярца, иштта гӀишлон белхашца, дешара декъ тӀа унахцӀено тоаеш метте нийслуш дола кхоачам боацараш белгалдоахаш, республика правительства председателаца Гаьгенаькъан Русланацеи вице-премьерашцеи вӀашагӀкхетар хилар мехкдаь Евкурнаькъан Юнус-Бека. Кхетаче дахьаш теркам даьхар хий, газ, канализаци вӀаштӀехьаяьккхара болх целевой модулаш гӀолла дӀаболабарца дувзаденна хаттараш. Цул совгӀа таро ладар йолча наха бераш деша дахийта гӀо деш йола акци дӀайихьар а, иштта Наьсаре латараш йолча турнира кийчо яр а дийцар цар. Дешара шу гаргагӀерташ хиларца бераш ишколе дахийта кийчдеш ба дукхагӀбола дай-ноаной. ХӀаьта из аьттув болаш берригаш бац. Къаьстта цу наха гӀо дара духьа лаьрхӀа акци я республике дӀахьош. Спонсораша новкъостал дарах ишколе эшаш бола кхоачам вӀаштӀехьабаьккхар укх наькъа Дулкхой-Юртарча дешархой. Канцтоварех дизза портфелаш дӀадийкъар 70-га кхаччалца болча дешархошта. Шоашта яьча теркона дог-гӀоздаьннача бахархошца къамаьл хилар тха корреспондент Могушнаькъан Залинай. Дешара керда шу дӀадолалуш, бераш кийчде дезаш бола дай-ноаной ба Долакх-Юртарча администраце бийха. Таро дика йоацача наха кӀезига дукха новкъостал де хьож моттигера Ӏаьдал. Кхаьннел дукхагӀа бераш дараштеи, да-нана доацараштеи, могашал ледар ярашти дала кийчдаьд ишколе эшаш долча хӀамах дизза портфелаш. ЦхьоалагӀчеи пхелагӀчеи классашка даха дезача дешархошта лаьрхӀа да школьни товараш. Тайп-тайпарча бесах йиӀигаштеи кӀаьнкашта Ӏаьржеи лаьрхӀача портфелашка йоахк набораш. В этих портфелях из соображений всех потребностей сегодня наших школьных учреждений. Здесь и дневник, и здесь школьные тетради, 15 штук. ВорхӀ берах диъ школе ухаш да Джандарнаькъан Заремай. Кхаь бера деша даха кийча комплекташ енначул тӀехьагӀа дезале ахча ца тоар кхера везаш дац. Администраце хьава аьттув баьнна боацачоа портфелаш цӀагӀа чухьо болхлош. Долакх-Юртара 70 дешархочунна кхаьчар школьни керда товараш. Шоай цӀи яккха ловш боацача спонсораша хьатӀаийцар царех дӀадаха деррига рузкъа. Нагахьа санна цу юкъе, дий хьона, цар ялх бер дале, виъ портфель лу оаха. Нагахьа санна, дий хьона, кхо бер, пхи бер додаш дале, царна, дий хьона, кхо портфель бекъ оаха. Цу юкъе, дий хьона, цу семья юкъе, дий хьона, ши бер дале, цунна цхьа портфель бекъ оаха, цхьа бер дале, цунна цхьа портфель дӀалу оаха. Из масала, дий хьона, 70 бер да тха, цу 70 берах хьаийца тахан царна гӀо-новкъостал даьд оаха. Укхаза бах Джандарнаькъан дезал, ялх бер да фусаме. Эггара хьалха хьаьшашта духьал вах зӀамагӀчарех вола 7 шу даьнна Руслан. Школера хьа хӀанз дӀайолалуш мара яц цун. Хьажал, дада, хьай портфель мишта бар дийна. Вай мичай сар? О, хьайс. СагӀа хилда ала дезий хьанз? О, сагӀа хилда ала дезий. Бераш школе даха кийчдарах йолча акце хӀара шера республике дӀакхахьар Ӏадат хинна дӀаэттад. Дешара шу дӀадолалехь цу хозача гӀулакха юкъе дакъа лоац тайп-тайпарча министерствай, ведомствай, организацей, муниципалитета болхлоша, иштта гӀо де низ кхоачаш болча бахархоша. Могушнаькъан Залина, Мержой Рамзан, «Керда хоамаш». Мехкахой, оаха юха а кердадоаккх хӀанз доагӀача шоатта дийнахьа республика юкъара политически, экономически хьал мишта латт дувцаш, Можеча салоӀача базе вай кагирхошца Евкурнаькъан Юнус-Бек вӀашагӀкхета лерхӀаш волга. ЛоӀам болчун цу метте ваха аьттув ба. Кхетаче делкъал тӀехьагӀа 2 сахьат даьлча дӀайолалу, хӀаьта дийнахьа 11-гӀча чу ах даьлча регистраци яр дех, цига нийсвала лоӀам болчунга. Хьамсара мехкахой, иштта дар тахан оаха шоана довзийта белгалдаьха кердадар. Шоана баркал тхоца хиларах. Хийца даькъала хийла шун.